Kembali lagi di channel aku. Hari ini aku bakal buat slime kayak gini nih teksturnya. Ini sama ya Foxy slime, karena yang kemarin itu lebih kecil, jadi aku mau buat yang versi besarnya. Ini tangan aku kering banget, jadinya ya menurutku ini agak lengket. Tapi kalau kalian gak kering pasti nggak lengket, atau kalau kalian lengket juga kasih BB oil ya. Ini aku tutup dulu ya. Ini aku pakai ini. Oke. Jadi let's get started. Alat-alat dan bahan-bahan yang kita butuhkan adalah satu pengaduk untuk 2 orang 2 lah ya. Terus ini ada yang kecil sama yang besar. Ini yang kecil buat ngaduk ya, soalnya aku lebih suka yang kecil. Terus yang besar ini buat naruh-naruhnya. Terus slime egg, oh my god, kayaknya Nivea atau body lotion, Biore harus ada ya, hand soap dan hand box. Let's get started. Dan di sini aku pakai air juga ya. Jadi yang pertama masukin lem fox, ambil lem foxnya sesuai yang kalian mau. Tapi ini tuh kental banget, jadi kalau kalian punya lem fox yang udah lama, terus kental, kalian aduk-aduk dulu sampai dia lumayan cair. Kalau kalian kental begini, aku kasih air gitu ya. Nah, aku mau kasih air dulu. Aku pakai air. Ini ada banyak air nih. Ada banyak banget. Aku kasih 3. Ini nih ya. Udah aku ituin pakai. Aduk terus hingga dia rata. Sampai dia benar-benar rata. Tapi kalau kalian kurang, tinggal kasihin air aja guys. 2 menit. Pokoknya aduk terus. Ini agak aku skip ya. Kalau udah, aku masukin pewarna. Kalau kalian nggak mau juga nggak apa-apa, makanya nggak aku masukin. Tapi kalau kalian pakai pewarna juga nggak apa-apa sih. Kita biar slime-nya tuh nggak putih doang gitu. Dia bersih karena ada saudara. Banyak saudara maksudnya. Cuma di sini nggak ada saudara yang cewek, jadi nggak akan buat slime. Kalau ada mah wajar kan guys. Pasti kenapa jadi ngomong-ngomong kayak gini. Ini warnanya agak lebih tua aslinya ya. Selanjutnya aku kasih Nivea 2 tekan. Yang muncrating agak banyak ya Nivea-nya, soalnya kalau pakai laptop itu kebanyakan gak stretch. Ini aku nggak tahu fail or no. Selanjutnya kasih hand soap. Terserah yang kalian mau aja, tapi jangan sampai banyak-banyak banget, nanti jadinya creamy slime. Oh ya guys, aku lupa, aku juga pakai bedak. Nih, bedaknya lumayan ya guys. Aku zoom biar kalian lumayan kelihatan. Ini tuh tripodnya tinggi banget ya. Apa kecilin dulu ya. Capek banget gila ngaduknya. Majuan kan.
Kalau udah, kita kasih slime egg. Tuh. Dia pasti nggak bakal menggumpal dan pastinya nggak bakal menggumpal. Dadah. Terus kita kasih biore. Kita kan belum kasih biore sampai dia menggumpal kasihnya. Jadi dikit jadi ya guys. Ini dia hasilnya. So ini aja ya, next partnya aku bakal buat yang lebih gede. Oke, tungguin ini diupload dulu. Dan sorry aku nggak ngedit ya. Bye bye.